Tini tre waiha aini YouTube channel nai tongnai no khakchangmo kauma saphi ou. Tini yo chung report, special report sa ye nalaima khe bo se, laithanai salchra January bosi sini bosi khol wo khe Bru National Party of Tripura, BNPT hing ye nai rao khe ADC saingmo khe ye press meet brao khe ha. Aboro wo press meet khemo khe brekhe ongphi hing khe, ta yagu tini krungri yo khe, chini Tripura tongnai, Tripura ni jati gbangma rao khe bar khe ye choung ye thanng mi. Bo Mizoram ni phainai sornathi rao se bo ADC le saing ou. Tripura wo tongnai Bru yaphang ching tongnai rao le ADC le saing ya, bo joto suh burdi hamya le, Mizoram ni phainai rao ni burdi se hing ye bangma sing brouh khe social media wo tini comment mo hamya hamya khe ye, bo Bru rao le Mizoram wo pho ADC saing thing no ma khaih ou. Hing khe bo Tripura wo pho uchih saing phaiphi ha. Bodei ong khe bo Tripura ni pho uchih ha brao no bengkhouh khe nang ou hing ye kau hamya hamya khe tini social media wo, WhatsApp, Facebook joto suh wo comment ou. Bo sornathi rao se, brao ni burdi bai khe se bo Tripura tongnai rao ADC saingmo BNPT hing ye bahchamo le brao ni burdi bai se hing ye tini yo bangma sing chini Tiprasa hing ye tongnai Debbarma rao, Jamatia rao, Koloi rao, Mok rao, Molsom rao khe bodei khe samsong ha taoh wo khe. Hermai tini yo ang joto nrao no sa ye nari mchumo le bo sei, tini ang nrao joto no report ye nari mchumo le bo sei, chini Mizoram ni Bru phainai rao, being pho sornathi hing tongba, ang pho sornathi no hing nai. Chini Mizoram ni sornathi kláinai rao le chung le bo ADC saingmo wo le chung le mungha pho sising ya. Tripura ni brouh BNPT rao ADC saing thing yo le chini Mizoram ni Bru rao le mungha kaukti risingmo pho kroi, sisingmo pho kroi, sasingmo pho kroi, choungsingmo pho kroi, hing khe si pho si ya hing ye tini yo samchu ou. Aro me tini yo social media wo hamya hamya khe ye Bru rao le bodei mo no sornathi klái ou, bo sornathi rao no Mizoram wo uchih ha pherao ri tang thanngphi nang ou, bo Tripura wo settlement ong tui tui tongmo no pho cancel ri phi se uchih ha Mizoram wo pherao ri ha nang ou hing ye sanai rao no, tini yo chung sari mchumo le bo sei, nrao kaham khe si di, chini Mizoram ni IDP, Mizoram Bru displaced people rao le bodeima chounglai thing khalai thing yo chung busing ya hingmo sei. Hing khe je tini yo hamya hamya khe sa ye tongnai rao pho, nrao bodei khe sa ye tong sing ha sing khe, thaoh ya khe khoma se tong sing khe chung nang khe nrao sahka pho FIR ri nai hing ye tini chini Bru Displaced Youth Association ni dei khe ong ye kau baihkhouh ye tong ou. Aro mo ye nrao mungha sisouh ya mani, laga mani khe ye chini sornathi no ADC demand mi hing ye tini yo chung saya man tonglai na. Chung nai di, Jampui yo skam rao Regional Autonomous District Council saing ye tong ou. Abo no chini Tripura wo tongnai tre jati rao tma samai hala mungha pho samai ya. Tre Bangladesh ni chini uaingsa skam bo suh khe pung ye phai ye, are khe Tripura wo gulma kha thanngmo rao no chung bang haba lamai ya. Are pho bo chini sornathi ni brouh tini settlement ong tui tui khe tini krung ye bosi noi mungha buju kroi khe taoh ong ye tong ou. Bo no pho khokchoilai ye tini sornathi kláinai rao le brekhe khe nai si ya khe tini ongpai ye tong ou. Bo ni bsing yo pho chini Tiprasa hing ye tongnai rao tini chung chuchu khe mungha pho kau sasamo kroi. Ongphi ya mani tini bo bisni chouh, bo miya khe BNPT rao ADC saing mi hing phimo no ba le tini sornathi rao ni burdi sei bo le hing ye chung no munghamya krung khe khuikhlai ye chini sornathi no tini krung no settlement thir ongmai ya khe ong tongmo no tre sa ongmai ya man panda wo chung no munghamya besuam sna, munghamya bara rungkhruam sna hing chung tini yo choungmai ou. Aro mai ye chini Bru displaced sornathi rao ching le chung samchumo clear khe joto no sirimchumo le, chung le bodeima wo le gbul sing ya, sa sing ya, chung si pho si sing ya, aro bai ye chung no munghamya khen pho tang thou hingmo se. Aro mai ye chung joto tre video nai tongnai, chung keha keni houhgra zagra chini para no pho ang berai ye sung nai, bodeima khupor le mainai de tongphi, sisingmo de tongphi, chounglemo de tongphi, chung tini yo keha keni no berai ye sung nai nai. Aro mai joto aini video no nai tongnai khe no palma saing ou, khakchang ha. Tai phuh ang sa thanngmo BNPT, Bru National Party of Tripura hing ye ADC saingmo. Chung sornathi ni brouh Mizoram ni phainai rao le chung le si ya hing ye sapai ha. Taoh chini public bo gbangma tong ou. Chung pah le sungpai ya, arpho keha keni no chung taoh berai ye sung nai nai. Brekhe sapai phi tong. Taoh wo skang ther wo ang sungchumo khe, bo BNPT, Bru National Party of Tripura hing ye ADC saing mi hing ye Tripura wo bahchamo ba, chung sornathi rao no the temo ba, Chungba sornathi dei khe sikhruhmo, sakhruhlaimo, thangsinglaimo de tongphi? Thangsinglaimo kroi, si pho sikhruh ya, chung tongsoimo phung ya, choungsoinglaimo pho kroi, sikhruhmo pho kroi. Khakchang ha taoh wo, jang chini nathi ni keha bodei khe sa tong ou, bung pho sikhruh ya, si pho sising ya, sa sasing ya hing ye. Jang ata no, ata no hingphimai ha chini pal keha no sungphi nai bung no, taoh wo Tripura wo bangmo sing jati juda rao khe, no, jati Tripura bsa hing ye tongnai jati juda rao khe, chini sornathi brouh no se ADC saing mi, BNPT bahcha ye sornathi ha rao se ADC saing mi hing ye hing yagmo wo chung, chung Bru sornathi dei khe le chung le sikhruhmo rao tongphi, ong khe thangsimo, nuhsimo, abo dei khe si de siphi? Abo deima rao le sisingmo, chung le si ya le simo pho kroi. Taoh wo tre no pho sungnai nai gbangma brouh, chini camp ni chini sornathi brouh gbangma, bo no sikhruh ya, si pho sikhruh ya, buju mai si ya khe ma gbangma tong ou. Jang tre jang keha mama tong ou, bung no sungnai nai. Mama nini mung le ma hala? Lalfakzuala. Khe samung tangmo rao le? Pentecost mondoli yo evangelist khe ang tong. Khe taoh wo, bo gbang bo le miya khinang wo chini sornathi, chini Bru displace rao no, brao se BNPT hing dol bahcha ye, party bahcha ye ADC saing ou hingmo le, boro wo nung samchumo, simchumo khe sikhruhmo rao pho de tongphi sasu sa naimai khe. Abo net rao le nuh le nuh ou, arpho bo ni kautma wo le, chini Mizoram ching yo phainai sornathi rao no mungha ya khe ni hing ye being themo se klái ou. Ro camera wo are khe abo dei ma dol ni hing ye bahcha ye raisamo rao public meeting dong ha, sasu chounglaimo rao abo dei rao ma suh sisingmo de tong? Mungha sisingmo kroi, nuh pho nuh ya. Khakchang ha, khakchang ha betha khe. Taoh wo chung jang pho sung hnalaipai ha. Mungha pho chini camp ching sikhruhmo kroi, are pho bodei khe the te ba ye. Ang joto no tre gbangma sung anaima brouh tong, arpho sungsi ya. Tre keha last ni sungnai ajang achouh tongnai rao pho tong ou, brao no ang keha sungnai nai. Jang khaoh bang keha sungphi nai, jang bo chini sihkhla achouh tongnai no, taoh skal wo social media wo BNPT hing ye bahcha ye ADC saingmo le bo le Mizoram ni Bru rao, Mizoram ni sornathi rao khe mse. Are ong ba ye brao no Mizoram wo uchih ha beingkhlai ye nang ou hing ye kau hamya gbangma khe social media wo namo wo tui ye. Tini yo ang kau sungchumo le bo se, bo chini sornathi bo naising para wo le abo dei ma khe dol chounglaimo rao, bahchamo rao, si de siphi, nuh de nuhphi. Ang khe bo dol le chini sornathi rao pho de busingmo tongphi, sisa nung je simo jora sa naimai khe. Skang thero mmung khe ma hala? Aini mung khe Henry se. Ang khe ro naising para Bru IDPs ni keha public ong ha na. Khe ang je simo jora wo, comment section wo pho ang pho nai ou, hing khe bo chini takhu Tiprasa rao chung no Bru IDPs rao no mung hamya khe naima hing ye khemo ma comment rao wo chung naimo dei khe chung chini thing yo maha idea pho kroi. Mansi khe chini thing yo taoh wo problem khe main khe ong tongmo le resettlement kaukma wo se chung uana ye, tension mo bai khe se tong ou. Khe chung abo dei khe party tre juda bahchanai pho, bodei khe BNPT pho, kma pho hingmo rao chini thing yo maha idea pho no kroi. Chung pho si pho no sisung ya, chung pho ekta ro keha, Bru jati hing ye tongphai ya, tongphai ha, chung no lasao ha, khe chung pho boro ekta intellectual bangma tong ou, chini thing pho, jodi se abjama choung ha sing khe, chung pho information mai ma kau se. Ang bai ye ang bo ni kaukma le ma pho sising ya, khe go pho no gothe ya, bodei khe sa pho no ta sa thou, mai khe chini pho khaphang tong ou, kha sa wo bodei khe chung no hing ya mong sing khe. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo chung no kaham khe sakhnari ha, sikhruh yamo tong sing yamo, aro ye buskang wo pho, bodei ma ni khe laga sisoh ya bo soh ya man khe, chini sornathi no paimaimo thai bai khe ta the thou hingmo ang joto nainai rao no sa mchuphi ou, si pho si mchuphi ou, khakchang ha.